Asefru, qqareɣ-d, anwa akka neǧǧa zeddig, neǧǧa-t ur yumis ara. Anwa akka neǧǧa zeddig, neǧǧa-t ur yumis ara. Mi d-iffeɣ seg-neɣ yitri, seg igenni ad t-id-nesseɣli, ad t-nerr s aman ad yexsi, ad ɣ-d-iban d tirget temsa. Dɣa ass-n ma ad t-nwali, yuɣal d tirget texsi, ad d-lhin yid-s lɣaci, ad s-kksen ula d ayen yelsa. Anwa akka neǧǧa zeddig, neǧǧa-t ur yumis ara. Nesserwet neffeɣ i weḥdid, neǧǧa irden di takka. Melmi ara d-nuɣal s abrid, ad nesbedd tagmat temsa, ad s-nmudd afud d ajdid, ad tt-id-nerfed ma tekna. Iyyaw ay Imaziɣen, s nnif akked tirrugza, d aqbayli neɣ d acawi, kul yiwen anida yella, d atergi neɣ d amẓabi, ad d-nbedd si yal tama. Ma nekker i ṣṣeḥra s lḥif, ad tt-id-nerr akk s iɣezwa, taqbaylit ad d-tessiɣret, ma awali n leǧnas nella. Tanemmirt. Teslam-d ihi i usefru-yagi ɣef Tmazɣa sɣur umedyaz Ḥmed Yeḥyawi. Twalaḍ, d imeslayen izaden, d imeslayen isnernayen akka i d-tenniḍ, ama deg udles-nneɣ, ama di tutlayt-nneɣ, ama wigi i ibennun, tagi d tamedyazt i ibennun.